Lero pa Nyasa VoiceBox, a Bon Kalindo amene ndi president bungwe la Malawi First, the People First, ali ndi funso lopita kwa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino komanso chipani chawo cha Malawi Congress Party kuti kodi mwadziwa liti kuti dziko lino, Amalawi ali pamavuto? Chifukwa nthawi yonse itu mmapanga matama, kumalankhula mwa matama kuti zinthu kuno ku Malawi zikuyenda pamene zinthu zisakuyenda. Ndiye mukati Amalawi akukhululukireni kuti zinthu sizili bwino, akukhululukireni ndi ndani? Kuleni kutu ndikulankhula kwa a Bon Kalindo pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo akamaliza, chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akunena a DC lero inuyo mukuziona bwanji? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Chenjezo kwa iwe nzanga osauka komanso kwa Amalawi nonse. Ndikamanena kuti Amalawi nonse, ndikutanthauza inu amene muli ku Msanje pakana kukafika ku Chitipa, Nkhotakota mpaka ku Mchinji, komanso iwe mzanga Mmalawi amene ukukhala dziko lakunja, amene mukukhala maiko akunja pa zifukwa zosiyanasiyana, koma zambiri za izo ndi mavuto amene anakupangisani kuchoka kuno kumuzi kukakhala maiko akunja, osakhala chifukwa chakufuna. Ndipo mavuto amene mukukumana nawo kumeneko, mmafunafuna mutabwerera kuno kumuzi, koma chifukwa cha mmene dziko likuyendera, mmene ulamuliro wa Chakwera akuyendesera dziko lino la Malawi, ambiri a inu nkovuta kuti mubwerere kuno ku Malawi, chifukwa olo tinati tikuchiteni search m'matumba mwanu, ngakhale transport mulibe. Olo kuchokera pa South Africa pompapa mukulephera kuti mubwere kuno kumuzi muzawaone anthu, pomwe kalekalero South Africa inali ngati heaven, kumene anthu amapita ndikukapezako chuma, ndikumabwera kuno kumuzi ndikumaza adya chumacho ndi abale awo, chifukwa chuma chabwino, chuma chokoma, munthu umadya ndi abale ako. Chuma umayenera uzichinjoya ziko la kwanu, koma ambiri inu muli maiko akunja kuvutika, ngakhale uli ku America kumene kugwira ntchito za kalavulagaga, ngakhale ku UK kumene ukapolo okhaokha. Chifukwa chani? Osakhala kuti dziko lathu lati ndi losauka, dziko lino ndi lolemera, koma makape awo andale analitenga dziko lingati ndi dimba lawo lokuti azipangamo zinthu zawo zopusa, kutitenga ife ngati zisilu. Ndipo nthawi inoyo yachisankho, yoyandikira chisankho, m'bale wanga osauka, ukuyenera usamale, chifukwa uzaona ngati ndi mdaliso ukubwera kwa iwe, koma ali mavuto asatana amene akukunyengereranso kuti kavoti kaja ukawapasenso kawiri. M'mizi mukuchitika zosiyanasiyana. Ena akunamizidwabe pakana lero, kumawuza kunena kuti tabwera kuzapanga za mukuru ndipo tikulembesa, bweresani ponoko chanzika chanu, tikupanga za mukuru kuti mupeze ngongole. Kodi abale, kodi inu mmaziwa kunena kuti Mukuru ndi kampani ya ku South Africa? Kodi kampani ya ku South Africa ingabwere kuzakupasani inu ngongole? Izi ndi zina mwa izo zimene anthu andale akupanga ndi cholinga kuti akunamizeni inuyo muavotereso. Pano pamuona kukonderedwa kosiyanasiyana. Ena mulandira ndalama zimene pamoyo wanu simunazionepo. Mukakhala ochenjera, ndalama zimenezo muzikana. Mukakhala opusa, ndalama zimenezo muzidya, chifukwa iyi ndi nyambo yokuti inuyo mukaponyenso mavoti, muwaponyere anthu amene akuzunzani, amene akuzunzani kwa zaka 5. Kutereko zimene mukulandirazo, imeneyo ndi pasipoti ya mavuto amene muti mukumane nawo kwa zaka zina 5, kuchokera 2025 pakana 2030. Ndiye ndinafuna ndikuchenjezeni Amalawi, pakali panopa andale aja ankakuthawani aja, panopa ali nanu pafupi, azibwera pafupi pafupi, azigona m'maliro, azikuchitirani zabwino, azipita m'matchalichi kumakachita nawo attend ma service, azibwera kumakulipirirani sukulu, azibwera kumakhala ngati pabanja panopo amakukondani, azikupasani katundu osiyanasiyana. Ameneyo ndiye ndi wandale, akufuna kuti mumvotere. Munthu wina womvetsa chisoni kwambiri, amene ineyo sindinayembekezere kuti siku la lero angamapite ndikumakalankhula ku mtundu wa Amalawi kuti mundikhululukire ineyo, zimene ndinkapanga sindikuziziwa, ndiye ndi President Chakwera. Ati President Chakwera akupepesa ku mtundu wa Amalawi. Kunena kuti ati wazindikirano sopano kunena kuti iyeyo ma promises yake onse amene ankapanga aja ati sanachite fulfill, ndi akufuna kuti Amalawi mumukhululukire. Ati zonse zija ankanena zija za high five zija linali boza. Zija ankachita promise kunena kuti kuzakhala ujene, kuzakhala free duty week, ati zimeja ndi zonama. Zija ankanena kuti azigogo azalandira 15,000 kuti azizaonera kena kache, ati zimene zija nzonama. Tikunena pano, ngakhale ulo mafumu mswahala wawo ukuthano pakali pano pa 3 or 4 years sanalandire. Akakhala mavuto amuzipatala ndi amene mukuwaonawa. Akakhala makampani ndi awawa akulandidwawa. Ndipo mwinanso kulandidwa kwa ADMARC ndikokufunika kuti Amalawi musamale, muyang'ane patali kwambiri. Izitu ndi zina mwa izo za ma tactics zimene amapanga andale. Nkutheka kutinso ndi plan yonena kuti afuna ADMARC ijayo ayigulise, ayigula, agule okhaokha, azichita run monga mmene anapangira ndi katundu wina mbuyomo wa boma. Izizi ndi mafilimu. Ndiye zili ndiwe, m'bale wanga, kunena kuti ukamukhululukire Chakwera kapena ayi. Ndipo mukandifunsa ine ngati president wanu, kundifunsa ine kunena kuti kodi ndizoona zokuti Amalawi timukhululukire Chakwera, ndikuwuzani kuti umenewo ndi uchisiru weniweni, chifukwa anthu amene wawa apanga matama kwa zaka zonsezi. Ndipo ankanena kunena kuti ngati kuli beautiful economy, ngati kuli ziko limene likuchita bwino, ngati kuli anthu amene akudya bwino, ndi ziko la Malawi. Nderero wazindikira litiro kunena kuti ku Malawi kuno anthu ali pa mavuto? Mwapangapanga matama nthawi yonseyi, mwabayiba ndalama, mwapanga zinthu zosakomera Amalawi zaka zonsezi. Lero ndiye muzikabwera basi, "Ndikufuna mundikhululukire." Ati akukhululukire ndi amako, osakhala ife iyayi. Amalawi taphula njwera za moto. Amalawi aziona mbonaona zake pingo. Amalawi akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ana pangana kulephera sukulu, ana amene ali akufuna kupita ku ma universities, tikunena pano ena anangosungisa malo osungisawo, koma ena analephereratu sukulu. Tikunena panopa Amalawi akuzunzika every day pa mizere yofuna kugula mafuta. Ena anapachika kale magalimoto. Ndipo ngati kuli dziko limene labedwa ndalama, dziko limene katangale ali very high, ndiye ndi dziko la Malawi. Ndiye wina yache wakhutakuta mbwanda zache uko after kubayiba ndalama za boma, ndiye lero azikanena kuti ndikufuna Amalawi mundikhululukire. Kutitenga ife kukhala zisiru kapena chani? Kuwatenga Amalawi ngati kapena samaganiza? Ndafuna ndikuwuzeni bwana, zimene zijazo mmalankhula zija ndi chibwana chachikulu, chifukwa chokuti ndiye kuti mulibe ma advisors anu. Inu mukanaziwa kunena kuti mwalephera ndipo mwazindikira kuti zonse zimene munachita promise ya Malawi simunazikwanirise, mukanangochita resign than kuti muziauza Amalawi kuti, "Ah, tiye tichite exercise patience." Patience yachani? Iweyo ukuchita exercise patience? Iweyo kuli iweko sukudya masa, ukudya zaulere masa. Pakale panopa ukunjoya ma convoy, nde ukawauze Amalawi kuti akakukhululukire. Akakukhululukire kuti chani? Palibe zokhululukirana, bwana. Chinotu si chalichi, ichi ndi ziko. Ziko ndi chalichi ndi zinthu ziwiri zosiyana. Muzisiyanisa Assemblies of God ndi ziko. Ilili ndi ziko, palibepo zokhululukirana. Zikanakhala kuti anthu amakhululukirana kapena anthu amabwerezana apa muziko, ndiye kuti mapresident itu ambuyo mubwezi pano titatani, titabwereza. Koma malamulo amanena kuti walephera, walephera basi. So inuyo abwana, inuyo inali nthawi yokuti mukuchita resign. Andinso paja munanena tunoka kunena kuti ndizakatenga zaka 2 osachita deliver, ndizachita resign. Tachitani resign, chifukwa pa zaka 2 paja mwapambanirapo. Apa ndi pamene mwaononganso kwambiri, mmene mwaliononga zikoli kwambiri, mmene mavuto alili muno m'Malawi. Inu mungamanene kuti muapemphe Amalawi kuti akakukhululukireni, ngakhale kuti m'Baibulo amanena kuti khululukirani pakana munthu winzanu pakana kwa 72 times. Inuyo sokhululukidwa 72 times itu. Inuyo kamodzi ndi kamodzi basi, kamodzi ndi kamodzi munayenera kuolapo katundu wanu, muzipita kwanu. Ndipo palibe Mmalawi amene angakukhululukireni, chifukwa taonapo maulamuliro mbuyomu, koma ngati pali ulamuliro umene waonesa Amalawi mbonaona, ulamuliro umene walirisa Amalawi, umene wapanga Amalawi ambiri kumwalira chifukwa cha ma BP, ndiye ndi ulamuliro wa Chakweratu. Ndiye lero mukamabwera kumanena kuti ndikufuna ndikhululukire, palibe zokhululukirana, palibepo zokhululukirana. Inde, mwina mmamva kunena kuti Amalawi ati samachedwa kuyiwala. Inde, nkutheka kuti alipo Amalawi ena amene samachedwa kuyiwala, koma Mmalawi wosauka samayiwala. Mavuto onse amene akumana nawo amawakumbukira. Ndipo ndi chibwana chachikulu kuti inu muzikapita ndikumakalankhula kuti, "Ah, ndikufuna Amalawi mundikhululukire, ndazindikira sopano." Umangoziwiratu kuti chiseko chakupa champana munthuyo. Iyi ndi language yochokera kwa mamafiya. Amalawi, ndakhala ndikukuwuzani kunena kuti dziko ili likulamulidwa ndi mamafiya. Ndiye aona kuti tsopano chisankho chasala pang'ono, nditani ineyo? Ndikuyenera ndigwade. Muonatu azigwada pakana kumatuluka maminatu anthu a m'misonkhanomo, kugwada ndithu, kumalira. Mwaona mafilimu awo tsopano, mafilimu aja ndimakuwuzani aja kunena kuti iyi registration ya NRB ndi filimu imene iyi ndi pusipusi, akufuna apusise Amalawi. Si awo alengeza kuti tsopano achita postpone supplementary registration? Iwo anthu awawa akuziwa kunena kuti chawo kulibe, ndipo mafilimu awo amene akupanga aziwa kunena kuti akapitiriza registration imeneyi, Amalawi aagwira, Amalawi aapana pakhosi, ndipo mafilimu awo satheka. Ndi chifukwa cha akuchita postpone registration. Ndikupempheni zipani zosusa, musegule maso anu kwambiri, muyang'ane zimene zikuchitika. Ngati simumpanga zimenezo, siku lina muzaona ngati mbanda kucha ndi mabwerezabwereza. Ndipo musalole kuti chisankho ichichi chiyende mu Smartmatic. Tiyeni manual basi, manual. Kuwerengera kwa mavoti kukakhale manual, kuchokera ku constituency kukafika pa district, district kukafika kuja kumatchedwa ku tally center. Za uchisiru zangati zimenezo osalola ayi, za uchisiru zangati zimenezozo palibepo zokhululukira. Ndipo mukanakhala dolo amene ndimaziwa ine madolo, madolo to amaonera game patali, inunso mukanayionera patali. Ndikuopa embarrassment, kuopa kuti muzagwa chagada pa siku limenelo, chifukwa inuti chimene mungapange cha nzeru ndi pologalamu yobera, ndipo imene jamuyikakamire. Ndinakuwuzani, pologalamu yobera ndi imene ingakupulumuseni. Koma kuti tiye tipite pa ground tikavoterane wina ndi nzache wopanda kubera, abwana, muzalira kopsa, chifukwa muli ndi ma anthu amene akuzungulirani amene amabwera kumakuwuzani kuti, "Bwana inuyo, bwana inuyo, Malawi muno mwakhala president, koma inu bwana, anthu akukukondaniko opsa, anthu akusangalalani kwambiri." Mukanaziwa, amanena kuti mphuno zalota, mmene anthu akutukwanira, mmene anthu akupangira, even mu stronghold yanu, ngati mmene kulili ngati kuSalima, kuNkhotakota, kuMchinji, anthu mabillboard anu aja amang'ong'ambapo nkhope ijayo, kunyansidwa nanu. Ndipo tu pologalamu imwe iyamba yomati muziopseza anthu muzimangayi, ndiye siku lina muzapeza kuti mwamanga anthu onsetu. Bon Kalindo, the DC, Chalakwe, chiseko chamupana bwana upya kwambiri, from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.